poetas. Y primero, daros las gracias por estar aquí. Es importantísimo que haya una asistencia suficiente que nos anime. También quiero dar las gracias a Juan, el propietario de este magnífico local, y, como no, a nuestro buen amigo Julián Pradera y a su magnífica guitarra. Cada uno de los cuatro poetas que me siguen se van a presentar a sí mismos, por lo que voy a dar una ligerísima pincelada sobre mí. Además, como la mayoría ya me conocen, pues no hace falta extendernos más. Me llamo Carlos Gamarra, nací y viví en Madrid, Alfredo Vincent, ¿no? Y en realidad empecé a escribir o mal escribir versos después de una prejubilación, cosa nada extraña en estos días, y me aficionó tanto pues que, bueno, he tenido la suerte de haber podido publicar un libro, y ahora este segundo con estos cuatro colegas, de lo cual me siento muy orgulloso. Se dice que el mérito del poeta siempre está en su público, y yo creo esta afirmación, porque si no hay aplausos ni abucheos, ¿cómo se puede mejorar? No me voy a extender más. Si termino esta breve introducción, con mi afecto y simpatía a los compañeros del libro y con el agradecimiento a todos ustedes. Bien, a continuación les voy a leer unos poemas del libro Hilos de Cometa. Y una pequeñísima observación. Es sabido que en un poema el texto es el contexto, es decir, que es un todo en sí mismo. Pero no obstante, daré alguna pista de por qué se gestó cada uno de los poemas, o quizá en algunos también, que lo dijo. El primero, cambio climático. El calendario quiere vengarse más aún que de costumbre y juega a la ruleta rusa cada rato. Con hechizos de aquelarre ya no vuelan las cigüeñas, el hielo se vuelve fuego y deja sin casa a las ardillas. Terminan los guateques en los barcos, viste la luna en negro, los cisnes lloran a escondidas y la nieve es recuerdo de costal. La música de Vivaldi suena desafinada y las estaciones ya no tienen casas de acogida. Se escucha la voz de los taúdes que anuncian el desplome de las bolsas. Movimiento de manos en las arcas encienden lumbres de sospecha que provocan la ira de los hombres sin rostro. El sol se oculta avergonzado detrás de hipotecas con cemento y este otoño nos humilla disolviendo los colores. Bueno, continuación. Y en ti galopa el verde de la primavera. Huele a primavera la carne interna de tus manos y el vivir que se aleja por un tiempo. Memoria con sabor a romero que se esconde como un niño y grita cuando le descubre. Es tu galope azul de cuero sin palabras, donde la génesis del mundo se adivina y deja sin ropa a los silencios. Se mueve el color de la noche a verde. Se titula Blues del Buyaki.
Conocí un río de corazón grande. En sus aguas los ciervos se miraban y unos ojos de niños se embebían. Conocí un río. Se llamaba Oyaki. Se miraban los ciervos en sus aguas y unos ojos de avaricia discurrían. Conocí un río. Se llamaba Oyaki. De sus aguas los ciervos se marcharon y unos ojos de tubo digerían. Conocí un río. Se llamaba Oyaki. Se marcharon sus aguas. Conocí un río de corazón grande. Siempre el tango. Hay cosas que no se pueden separar. El violín del bandoneón, una boda de su vals, un perro de su farol. Pero forjar un tango es otra cosa. Se requiere nostalgia, buen tacón, medias de seda negra y de la boca su voz. Un amante plateado, notas de manos afiladas, paisaje turbio de corrientes y una ciudad en la distancia. Debe morirse al alba, si hay tiempo, por cuchillo, si es rápido, por bala, tango o milonga. ¿Qué es eso? A continuación, dos poemas del primer libro que les citaba, que se titula Al límite, también producido por una combustión interna. Caos y tinieblas, metralla que se aloja en un cuerpo pequeño, escena dantesca, una letanía. Cielo enfermo, calles travestidas de pájaros que caen, escasa partitura, una letanía. Gritos de espanto, perros que salen de ruinas hambrientas, noches sin fin, una letanía. Días que la sangre destina espesa. Termino con este que puede ser un ars poétique o arte poética, que se titula Poetas sin fronteras. El poeta puede ser visto en la iglesia vestido de domingo, jugar con trileros en el rastro de Madrid y amanecer llorando en cualquier plaza. El poeta puede abrir cuentas en los bancos, llevar corbata y vivir casi siempre en el otoño. El poeta puede hacer trampas en el póker, viajar sin billete y llevar TDA, mancharse los dedos de tinta y los labios de carmín. Cuando el poeta se funde en el poema, un río de lava le penetra y sus palabras sangran de las manos. El poeta no se acuesta sin llevarse una tristeza. Podría tal vez decir un poquito de por qué me dediqué a la poesía.
Bueno, veo que personas ya me conocen, pues ya lo saben. Yo comencé escribiendo relatos hiperbreves y cada vez se fueron reduciendo más hasta quedar en poemas. Lógicamente, no es lo mismo un relato que una poesía, porque la poesía pues, puede plasmar un momento o toda una vida. Pero bueno, fue una aventura, en ella me adentré. Y en ella sigo porque me captó, ya no sé hacer otra cosa. Bueno, pues empezaré el primer poema hoy, 22 de abril, es el día de la Tierra. La Tierra, el planeta herido. Esperemos que haya solución. Entonces este primer poema está dedicado precisamente pues, cuando subimos a la sierra, a la montaña, y tenemos el contacto directo con la naturaleza. Lugar de encuentro. Miraré muchos días la sonata verde, donde nadie pregunta mi nombre ni mi origen. Contemplaré sin prisa la voz del agua, donde replica la piedra en una luz de silencio. Observaré de frente las agujas de pino que al borde marcan otro punto de las cosas. Ahora ya un segundo poema. A pesar de que tengo fama de ártida, a veces la tengo hasta escribir poemas de amor. Se abren tus manos de calor y tocan lo indefinido de mis hebras que despiertan, balando mi agua, tejiendo dunas por la piel, escalera sin lugar que araña y roba tiempo al llanto oscuro del telón. La parte principal para mí de la película. A mí no me entiende. Juego de muñeca. Dura la mano en el codo de la puerta. A través de los cristales, sus ojos esperan. En las clases de tercero, solo creen lo que no quiero. Gira la mano en el fondo de la puerta. Ahora una tienda, para que tengo una cierta unión, ya no solo por kilómetros, sino por ser la capital en la que nací, Toledo. Llanto de Brisana. El río se diluye en mi cabeza, besos de paraguas desvanecen, el reproche de las nubes. En la orilla que extiendo los zapatos, los tejados derraman, verde, azul, y un secreto de piedras enciende tu sonido. Viento que muerde las paredes, aroma de conjuros, cántico de llaves, poco doler. Me traslado a mi adolescencia en la que nos obligaban a rezar. Bueno, misterio forzoso. Mirada furtiva a los zapatos. Ahora no veo. Quito pelusa de las mangas. Ahora no veo. Me froto la nariz. Ahora no veo. Soplo la nuca de paloma. Ahora no veo. Raspo uña con diente. Ahora no veo. Estrangulo botones. Ahora no veo. En todo lo mínimo. Ahora no veo. Que acalle los sábados de cuentas. Bueno,
en esta nota de humor del libro primero que tengo, pues voy a leer dos poemas. Uno, primero, bueno, pues hace relación, muchas veces no hay que dejarnos arrasar ante los fracasos, no creo que la esperanza nunca hay que perderla. Antecedentes penales. Sobre muros de miedo, verdea el compás que dicta la oscura forma de la ilusión. Los sueños reclaman su espacio, pero el antiguo jardín pinta temores nuevos y el fuego de las cortinas arde en el vestíbulo. No se acunan los sueños con cicatrices. Y por último de este libro, pues un poema que yo le tengo un especial cariño, es del que más satisfecha me encuentra. La visitante. Me gustaba jugar con ella al escondite. Su despliegue de perfumes inundaba mi casa con peces inestables. Así fue, poco a poco, tatuando el silencio. Ahora, colgada de mi brazo, lleva las maletas, silbando entre los dientes. Lentín. Pero ya no tengo miedo a sus silbanes cuando apaga la luz de la mesilla y prepara el desayuno. Y por último, dos en la redonda, pues este poema también está dedicado de alguna manera a tener esto que mimar nuestro planeta. Esto es un tirón de orejas a nuestros gobernantes, que nos cambian los árboles por cemento. Plaza aséptica. Es un gesto sin años, con sabor a cirugía y sonrisa de farola, en duelo con palmeras castellanas. Unos bancos de monólogo alimentan las baldosas. Silencio infantil y de gorriones, un resto de paisaje, belleza fría. Dice, la poesía sirve
para construirse a sí mismo como persona. Bueno, los traigo lógicamente porque son los grandes, ¿no? Pero yo creo que hay que partir siempre de alguna referencia, nos quedemos donde nos quedemos. Otra cosa curiosa que yo he notado cuando me he adentrado en estos campos de lo poético es que no encuentro, yo primero soy incapaz de darla una definición de poesía, lo cual es curioso, ¿no? Con tanto conceptualismo que hay para tantas cosas. Pero sí que lo que se ha intentado por parte de muchos es definir algo así como el marco de referencia donde se trabaja la poesía. Y yo, pues aquello de que no quería usar menos, pues también he hecho ese pequeño marco. Y lo llamo conjetura poética. No quiere decir tampoco que yo esté respondiendo, naturalmente, a ese marco, a esa finalidad que yo mismo me defino, pero bueno, es una idea a la cual querer entender. Ese marco lo llamo, como os digo, conjeturas poéticas. Uno, donde brota el tiempo y las palabras apenas desvelan nuestra inquietante presencia, se abre un camino de intimidad con el universo. Dos, entre el vacío y la nada, el espíritu poético indaga en un sueño creador que descubre parte de lo innombrable. Tres, solo renunciando a entender, se crea un mundo de misteriosa belleza. Dejando a un lado ya esta idea más, un tanto filosófica del concepto de lo poético, pero les digo, vamos a abordar ya terrenos concretos. Lógicamente, bueno, es costumbre que alguno de esos sea el tema amoroso. Y yo voy a leer dos pequeños, no todos los míos son breves, poemas sobre el tema amoroso. Primero lo llamo vaivén. Eres mano, mis manos nadan en él. Eres sueño, donde van y vienen palabras que luego te digo. Eres hilo, blanco y azul, que nos entrecruzan. Eres piel, que envuelve y calienta mi soledad. Eres camino que encuentro, demasiado tarde. En el segundo, titulo Huevos. A veces me aparto de ti para volver a acercar el aire y buscar palabras recién nacidas. Besarte en preso y dejarlas en tus labios, como semillas. Antes he mencionado a otro de mis amigos el tema de la naturaleza, porque la poesía puede y debe reflejar todo nuestro entorno y nosotros mismos, que somos parte de él. Y el siguiente, además es una cosa curiosa, no solo en mi casa, hay mucho poeta montañero y aquí presentes, un día que los cinco, que tenemos la imaginación. Entonces, la naturaleza como parte de uno mismo como parte de la naturaleza, en una especie de simbiosis, con una cierta pues una idea pues panteísta. En este caso escribo un poema a una sierra muy querida por los que somos de por aquí, que es la Teresa. Y la siento así. Fuerzas entre nuestro espíritu y el universo. Dormidas nubes de piedra. Heridas de temblor y castizado viento. Desfiguradas esfinges y pirámides, convertidas en fantásticos animales mineralizados, arcaicas pasiones congeladas de colosos amantes, poderosas energías delirantes de sensible armonía, embrujadas de luz y luna por los siglos de los siglos. Hay otras cosas que a los que de alguna manera nos acercamos al tema del poético, a la poesía,
nos, de alguna manera, están ahí, están subyacentes y son un poco lo que conforma pues, nuestro psiquismo, ¿no? A mí, desde pequeño, de alguna forma el tema de la guerra civil, la inmediata posguerra, pues me quedan grabados sensaciones, campos, y todavía, cuando, no sé si es para los otros, cuando voy o visito algunas zonas donde quedan restos, minas, o lugares donde hubo conflictos, pues, no sé, me provocan una especial sensación. Sobre todo aquello que se extiende desde fuera. Lo llamo en memoria. No se prodigan las certezas, pero las estrellas dan luz después de muertas. La tierra sabe a huracanes de metralla, paisajes derretidos y sueños coagulados. Los ecos de la noche traen un tumulto de venas. Ignoramos los nombres, pero no la ausencia, convertida en rumor silente. La geografía revela a visitantes la verdad contenida en aquellas sombras. Como digo, la poesía poeta trata de abordar distintos campos en una especie de abanico de centro de interés. Otro aspecto, otro terreno, es el de las afecciones humanas, las enfermedades, etc. Yo aquí quiero, de alguna manera, recordar a una en concreto, que bueno, se podría indicar quizás, no lo digo. Memoria del olvido. Desnudo como una piedra, en derrotado silencio, va como náufrago por los acantilados de la memoria. Mirada de ángel cuando le preguntan por tantas pérdidas ignoradas. Rabia y tristeza, cómplices de sí mismas, nos impiden recordar que la felicidad está en la paz. Y ya por último, y antes de dar paso a mi vecina de portada y de calle, un último poema en el cual, pues de alguna forma, bueno, se manifiestan los deseos profundos del ser humano y cómo tratar de cumplir. Leemos evolución. Creamos filosofías y religiones, porque la vida no basta. Inventamos la ciencia y el arte, porque queremos descubrirla. Definimos la justicia, porque somos injustos. Componemos música, porque necesitamos acariciar el alma. Descubrimos el amor, porque nos sentimos solos. Porque viajamos a nuestro mundo interior, hemos ideado la poesía. Muchas gracias. Que está en los contornos, que está alrededor. Entonces, solo
tardes. Voy a empezar a decir lo que usted me está ayudando. Bueno, soy de origen alemán, entonces todo lo que siento como muy mío, pues lo nombro en alemán. Y ese es un problema de ese tipo. Solo lo que en alemán, lo voy a llamar. Mein Hund. Me gusta mi perro cuando corro. Me piso, pero me trote elegante. Olfatea las huellas de los otros. Me toca las caderas. A veces es lobo con la caza, instinto irresistible. Otras me ofrece su lomo alejada, me acaricio y recuerdo aquel relato chino. Y no sé si soy yo quien sueña ser mi perro o si es él realmente. El siguiente tiene ese ida y vuelta de la mirada del observador. Instantánea. Enlazados por la cintura entre calles, desvelan el vibrar de su ciudad. Filamentos tejidos por sus gentes, esquinas que absorben por varios de besos. Mecen horas robadas en el banco de una plaza. Desde un autobús de fotografía para trabajar como parte de la escena. Así, tú y yo, insectos en la misteriosa trama de la vida. Muchas veces pensamos que los animales tienen comportamientos o son muy diferentes a los humanos, a los animales humanos. Realmente yo creo que hay muchas cosas parecidas, sobre todo comportamiento. Migraciones. Los colimbos desplazan sombras sobre el cristal de las estepas, alumbran enigmas en los límites, reposan en las templadas marismas, mientras duermen sus alas. Con tenaces aleteos persigan flechas en el cielo hasta alcanzar su llama. Acantilados del sur. Por instinto buscan el calor y solo de vuelta reconocen sus sombras. Los dos poemas que voy a leer a continuación de alguna manera tienen, bueno, ofrecen una visión mía de la muerte como un hecho trascendente de los humanos. El adiós. Ella conocía el lenguaje de los pájaros. Las aves volaban por sus ventanas abiertas, desgranando ancestrales carencias a los bubunos. Ella y el perro sentados ante la madre muerta. Tras su liquidez, la niña rubia y alegre con su botellita de vino para los mareos del viaje. Pena que no te ayudaran a crecer y ahorrar rollos. Los tres, envueltos en un mismo sostenido invento, se despidieron. Asuna es un héroe del poema épico de la Margarita Vista. Bueno, no digo nada más. Sueño contigo, para Elena. Sueños de sombra luminosa. Hay otras paseando por las calles. No sé si nos perciben, pero hablo contigo, amiga. El tema se me escapa. Son rarezas de los sueños. En la casa de la noche se abren los anillos de Saturno y el fuego que no quema agita el rumrum de la existencia. Asuna, tú te asomaste a los abismos y en ellos no cabe incertidumbre. Despierto y ya sé, amiga, de qué hablamos. Bueno, pues como ya ha dicho mi compañero Ángel, somos todos muy montañeros y voy a leer uno que cierre, está dedicado a todos los montañeros, pero en especial a uno que se llama Juan. El montañero.
En las noches de primavera escucha el clamor del bosque, el crujir de la montaña, sonetos del desierto. Equilibrista en las alturas, camina con pérfida entre edificios de la ciudad. A veces, en los pliegues del tiempo, las nubes lo disuelven. El que voy a leer a continuación es un poema inédito y bueno, le viene dado como varias veces por la situación un poco en la que estamos viviendo ahora. Prescindible. Sus gestos destilan avaricia. Por sus labios entreabiertos asoma casual una víbora. Son seres sin sombra, mercaderes de vacío. Comunión de vanidades con lo último a la puerta. Qué linda la vida hoy, Ramón. Hoy sus cadáveres cierran las salidas. El sufrimiento a fondo lo dijeron. Y por último, como no todo el mundo es prescindible, este poema lo hice pensando en algo que me dijo mi nieta en una ocasión. Tenía entonces 7 años. Mirada de niña. La vida es tuya. Se siente al hombro de los campos, manantial de los arroyos, barquitos de Balmar. Orienta el rumbo con mapas resueltos en la arena, mientras palpitan los corales revueltos por el arco. Enarbola las velas, intensas las ansias, abre sueños de espuma del agua. Poco importa si sus redes pesan tormentas alcanzadas. Si los peces comen las ausencias, si prenden girones de amores en sus venas. Poco importa si como niña ella vive la certeza de ser vuelo del pájaro, huir de los cielos, juego del ser inacabado. Con esto dejo, muchas gracias. Artista le hizo un lugar en la vida.
El hombre tuvo otros sueños de monstruosas quimeras y las clavó en las paredes. ¿A qué sueño no? De la soledad de esta tierra pasamos a la fragilidad de lo que es un bosque y de todo el daño que se puede hacer. Se llama incendio del bosque. En el silencio del bosque, que es canto de viento y agua, se oyó el susurro del fuego abrazado a la hoja. Luego, su voz, alta y fuerte, al retorcerse en las ramas, convirtiéndose en el grito del árbol que se quemaba, mientras el fuego inclemente le abrasaba la ciudad. Al fin quedó solo un campo de madera natural. Y volvió el silencio al bosque para llorar la desgracia. De ese bosque, en el que muchos nos encontramos, pues, a lo largo de la vida, a veces se encuentra un camino. Y ese camino, si se recorre solo, pues suele ocurrir cosas que pueden estar reflejadas dentro, pero se llama justicia. Cada injusticia abre un surco hundido en la piel del árbol. Cada inutilidad fue grieta por un claro cuarto. Castigo por ser distinto, por no aceptar lo que da, por exigir su derecho, por tener la mano alzada para hacer ver su razón, por rechazar la campana que quiere imponer el mundo que vive la vida. Ya en la búsqueda, pues, quizá habría que hablar un poco de por qué se empieza a escribir. Y para ello está este último poema, que no está en el libro, pero que os traigo. Se llama Vivo. Quiero cerrar los ojos ante un adulto y ante abrir el perdón de mi conciencia. Quiero buscar la raíz en el sosiego que entrelaza mi sombra por los pies, cambiando en aire, en agua, en sardo, en luz, en sol, la sangre de mi cuerpo. Quiero mirar a abrirse amaneceres y cerrarse 100 pasos sin cadena. Tránsito lento de días jubilosos que serán ni terminados ni existentes. Quiero notar el calor sobre mi piel y al tiempo el beso de la sisa fresca. Quiero mirar la humilde maravilla del tronco niesto, del punto, del hielo, del trigo en la mañana, del calor, del constante tejer de seda en seda, de la paz de valido del cercado, de la terrible tronada de la tormenta. Quiero buscar la mano del amigo entre el alzamiento de la gente necia y encontrar la palabra del hermano entre las abundancias de palabras de otro. Quiero, en fin, llenar mi tiempo de infinito y escribir mi grito, aunque no lo crea. Quiero sentir para soñar despierto. Quiero dejar la vida, la tierra en mi pueblo. Muchas gracias.